Yn 2023, pan oedd Morgannwg yn Sir Nawdd, fe gyflwynwyd y syniad o Rhaglen Arweinyddiaeth Wledig ac maen nhw newydd gyhoeddi yr wythnos hon y 12 ffodus sydd wedi ei derbyn ar y rhaglen eleni. A dyma'i henwa nhw, Hafina Codyn o'r Wyddgrug, Elliw Dafydd Llanilar, Iolo Davies Aberystwyth, Alaw Evans Criceth, Katie Jones, Llanwrtyd Wells, Erin McNaught, y Bala, Corina Parry, Prifysgol Bangor, Anna Bunford Davies, Llanon, Fion Thomas Cwman ac Emily Wellington o Benarth. Ond mae yna ddwy arall hefyd. Caryl Hughes, Llanarmon Dyffryn Ceiriog ac Eleri James Lledrod. Diolch i chi am sefyll o fyna, tro ni'n mynd trwy'r rhestr faith na. Da chi wedi cyfarfod y criw i gyd erbyn hyn? Do, fe gyson ni sesiwn breswyl yn Porthmadog dechrau mis Mehefin. So oedd e'n gyfle i'r 12 yn ni ddod at ynghyd, dod i ddysgu tipyn o bethau am yn gilydd. So ni wedi cwrdd yn ystod y cyfweliadau fan hyn nôl yn mis Ebrill, ond o'n i gyd yn cystadlu yn erbyn yn gilydd pryd hynny, felly oedd yna ddim lot o gymdeithasu gyda pawb bach yn nerfus. Ond nath y sesiwn breswyl rili dod o'n i at ynghyd a dod yn abod i'n gilydd yn well. Felly sut wyt ti, Caryl, yn meddwl am y rhaglen Arweinyddiaeth Wledig yma? Be mae o'n i olygu mewn gwirionedd? Mae'n cyfle, rili, i fi, oedd o'n cyfle i sort of ail godi y hyder o gennau wrach. Dwi wedi bod yn ynglwm â Phemrifig cymrynyddoedd, ond allan o anes chydig, a wedyn wedi cymryd rolau newydd ymlaen yn yr ardal gwledig, a eisiau bach o hwb i fy hyder fy hun, rili, a cwrdd o pobl eraill sydd yr un sefyllfa fi, ond hefyd cwrdd a gael siaradwyr gwadd mewn, mynd i gweld ffermydd gwahanol, busnesau gwahanol hefyd, a gweld sut mae pobl yn ymdrin yn yr ardal gwledig, rili. Felly yn y cyfweliadau, chwilio am be oedden nhw, be oedd y canllaw? Oes am canllaw oedran er enghraifft, nag oes? Na, oedd ddim canllaw oedran. O'n nhw jyst yn chwilio am bobl oedd yn frwdfrydig dros amaethyddiaeth, oedd yn deall y cefndir amaethyddol, a bod nhw'n fodlon ymroi wedyn i 3 sesiwn. A bod ni'n fodlon dysgu a fod yn feirniadol a cymryd cyngor a mentora. Felly mae'r dwsin ohonoch chi yn mynd i fynd i'ch gwahanol gyfeiriadau, lle bynnag mae'r galon yn curo mewn gwirionedd. Felly beth wyt ti, Eleri'n gobeithio i wneud? Wel, dwi yn athrawes amaeth ar hyn o bryd yn Ysgol Henry Richard. A dwi'n angerddol iawn bod angen sicrhau bod yna ddilyniant i'r rhai ifanc o fewn y byd amaeth. Felly o'n i'n gweld hwn yn gyfle da i fi greu cysylltiadau gyda pobl o'r diwydiant, a wedyn byddwn ni'n gallu trosglwyddo hwnna wedyn yn fy nrôl i fel athrawes o ddydd i ddydd. A beth amdano teithio, Caryl? Ie, dwi'n gweithio i Phemrifig Sir Drefaldwyn yn Trallwn, ond dwi hefyd ar y funud yn cadeirydd Cymru, NSA Cymru. A wedyn mae hwn yn pwyllgor, pwyllgor traddodiadol iawn, criw fi di'r ienga ar y pwyllgor a sam lot yn ni mercher chwaith. A wedyn mae gobeithio efo ar ôl rhaglen yma, Fe jyst yn ei hwb i fi ar hyder, rili, eto i gael roi fy marn a bod fi bach mwy hyderus yn fy marn hefyd, achos dwi'n meddwl dyna be traffic wedi efo pobl ifanc, mae gen nhw'r barn, mae gen nhw'r syniadau, ond ni jyst ofn chydig bach weithiau i darw nhw mewn a bod ni'n cael ei cei lawr os rhywbeth, a wedyn jyst eisiau gael y hyder nôl dwi i gael rhoi fy llais ymlaen. Ie, ti'n teimlo, ti'n swnio'n hyderus iawn i ni, Caryl, beth bynnag. Wel, wedi gweithio felly. Mae'r weekend cyntaf wedi gweithio felly. Ond o'n i'n nabod i'n hunain hefyd. Ar y sesiwn cyntaf yma wan, wnaeth i'n lot o gwaith ar ddod i'n nabod i'n hunain. Ffeindio'n gwendidau, ffeindio beth i'n dda ar hefyd, a ar rhyw gwerthfawrogi beth i'n dda ar, a gweithio allan sut i weithio ar hyn a pethau dyn ni ddim. Mae amser i fi wastad yn hwyr. So, mae'n rhywbeth, ar ein drafod do am sut i fod bach mwy ar amser, sut i fod bach mwy hyderus, sut i fod yn, sut i wneud pethau yn well yn gilydd, ond hefyd i gwerthfawrogi beth ni'n dda ar hefyd. Oedd e'n gorfod i ni fyd i fyfyrio ar yn hunain, a wedyn o'n i'n derbyn barn wedyn wrth yn cyd aelodau ar sut allan ni fod falle yn fwy effeithiol yn beth ni'n neud o ddydd i ddydd. Felly, mae wedi bod yn broses, mae rhaid i ni wedi bod yn onest iawn gyda'n gilydd. Mae'r rhaglen yma ar Arweinyddiaeth, mae'n swnio'n werthfawr dros ben yn sawl ffordd. Mae fe'n werthfawr yn ei gyfyniad yn fe, ond mae'n jyst yn werthfawr achos i ni wedi mynd mewn fel 12 unigolyn, ond i ni'n mynd i ddod mas gyda fel partneriaeth, i ni'n mynd i fod yn grŵp am gweddill yn oes mewn ffordd. Rhoi cryfder i chi gyd. Cryfder, mae gyda ni rhywun nawr, fyddwn ni'n gallu, os oes eisiau rhywbeth,
cysylltu a wedyn bydd pawb yn helpu gilydd. Ac o'n i sylwi o'r dwsin yma, ti'n sôn am mwy o ddynion enghraifft efo'r NSA. 11 o ferched bleneni a dim ond Iolo. Iolo. A beth sy'n bwysig i fi hefyd, mae gen i ni WhatsApp group chat. A David gen i ag Alison yn arwain i hefyd. A mae hynny just yn weithiau, jyst i hwb i rywun, di weld bod Eleri wneud rhywbeth weekend nesaf, achos just message i rei hwb iddi, a mae pobl yn gallu rhannu digwyddiadau fe gilydd i gael cwrdd fyny eto. Ddim just fynd i fod yr 3 penwythnos ma i gwrdd, mae'n mynd i fod lot hirach. Ac ydy'r rhaglen yma i barhau, o'n i'n sôn mae Sir Forgannwg gyflwynodd y peth yn 2023. Be fydd y dyfodol? Dwi'n meddwl mae'n dibynnu wan ar y sioe ac o ran cyllid, dwi'n meddwl fydd o, ond allai ddeud, dwi'n mynd, ar ôl darfod, allai gweld fy hun yn rhoi hwb i'r sioe i ddal i fynd. A beth sy'n dda o'r rhaglen yma, bys ddim gyfynion oed. A dyna beth sy'n bwysig, dwi'n meddwl, sy'n angen cut-off ar ôl 35, mae angen iddo dal i fynd, oes, achos weithiau y pobl yn neud pethau yn gwahanol oed yn ei bywyd nhw, wedyn, wrach bod fi eisiau fod 45-50, dyna pryd maen nhw'n bywyd yn newid a maen nhw'n gwneud rhywbeth gwahanol. A mae fe'n rhaglen mor bwysig iddyn nhw i gynnal, achos mae rhaid ni cael arweinwyr y dyfodol, a trwy'r rhaglen hyn, maen nhw'n mynd i sicrhau bod gyda nhw digon o bobl sydd yn angerddol a sydd eisiau datblygu'r diwydiant. Mae gen i mynd o'n dda iawn i'r ddwy o'ch chi, mae wedi bod yn hyfryd cael sgwrs efo chi. Falle am hen blwyddyn gen i weld beth sydd wedi digwydd. Fi dy hyder di fyny fan'na. Gobeithio wir. Pob lwc. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn.